қалып дүрсіл қағып алау жүрегім. Басың азат, кедергі жоқ көк туынғандай. Ал ендеше самға биік қазағым мені. Атама барманына мен де сенемін. Үзілмейді болашақтан мүлде күдерім. Әр қазақты туғанымдай жақсы көремін. Жаса жайына еш кідірмей мәңгілік елім. Атама барманына мен де сенемін. Үзілмейді болашақтан мүлде күдерім. Әр қазақты туғанымдай жақсы көремін. Жаса жайына еш кідірмей мәңгілік елім. Қазағымның жігіттері жаны болаттан, бәрін қаратқан. Шыдамдылық біле білсен қанымызда бар. Сол себепті дәйім сүйір бізді жаратқан. Атама барманына мен де сенемін. Үзілмейді болашақтан мүлде күдерім. Әр қазақты туғанымдай жақсы көремін. Жаса жайына еш кідірмей мәңгілік елім. Атама барманына мен де сенемін. Үзілмейді болашақтан күдерім. Әр қазақты туғанымдай жақсы көремін. Жаса жайына еш кідірмей мәңгілік елім. Атама барманына мен де сенемін. Үзілмейді болашақтан мүлде күдерім. Әр қазақты туғанымдай жақсы көремін. Жаса жайына еш кідірмей мәңгілік елім. Бәрекелді, бәрекелді. Көп-көп рахмет елдеріңізге. Елдар, қайырлы таң. Таңғы уақытты бөліп осындай керемет әніңді айтып шырқап беріп жатқаныңа рахмет. Елдар, қайда оқисың? Мен Астана қаласындағы халықаралық мектебінде оқимын. Неш филиалы. Мектепте оқисың? Иә, мектепте. Нешінсің? 10. 10-шы сынып, иә. Бәрекелді. Қанша әнің бар? Қазіргі уақытта ән қоржынында 7 әнім бар. Сонымен қоса 2 клипім бар. Бәрекелді. Мектеп жасында жүріп, 7 ән, 2 бейнебаян түсіріп, осындай сахналарға шығып жүрген Елдарға сәттілік тілейміз, Елдар. Болашағың жарқын болсын. Сені үлкен-үлкен сахналардан жақын арада көретін болайық. Рахмет көп-көп. Жақсы, рахмет. Тағы да қайырлы таң.